Lithai ni, May 20. Tuni sim ding Isaiah 41, a neu 10 pan 13. Nang hong ompih ka hih manin lau kei in. Isaiah 41, a neu 10. A dah Pasian. 2023 kum February kha a Turkey zinlinna panin lungsim a linglawngsak mahmah man khat hong dawk hi. Inn kicimte kawm a tu-in a pa in a tanu khut langkhat tawi hi. A tanu lupna delhphah mong bang kimu a, nuntakna a nei nawn lo a khut mete a pa in tawi hi. A pa maitang mialin a dahna lian mahmah hi. Tua a pa dah mai in vantunga i pa maitang hong phawksak mahmah hi. Piancilna ah mawhna in ama piansaknate a suksiat manin Pasian dah hi. Tua thu in ama lungsim dahsak hi. Mailam hong pai ding Messiah thu Isaiah in, amah pen mite in simmawhin nusia a, gimna le natna a thuak ahi hi, ci-in na gen hi. Ei a dingin Pasian dah a, ei tawh hong dah khawmin i haksat pen hunin zong hong tutpih hi. Topa na Pasian in na khut taklam ka len hi. Lau kei in, nangmah kong huh ding hi, ci hi. Mawhna khialhna hangin dahna lianpi le haksatna lianpi na tuak kha phial zongin Pasian in hong dahpih hi cih phawk in. Bang zinlinna in hong lokgawp zongin Pasian khut in nang hong len gige hi. Bang dahna na tuak zongin lau kei in, nang kong huh ding hi cih Pasian itna aw ngai in, za in. Bangin na nuntakna a bultawng dong hong lok hiam? Pasian in hong dahpih hi cih nang a dingin bang khiatna nei hiam? Kei hong dahpih Pa Pasian aw, a thutang na khut hangin lungdam ing. Amen.